Le 2 juin 2016 a été prononcée la déclaration d'utilité publique pour les lignes nouvelles Bordeaux-Toulouse et Bordeaux-Dax. J'espère qu'il n'y a rien de grave. Je ne pense pas. Sur ces deux projets, Bordeaux-Toulouse et Bordeaux-Dax, c'est grâce aussi à la région Aquitaine et à la Commission européenne que nous pouvons aboutir à ce résultat.